Assalamualaikum, selamat pagi Ibu. Pagi. Baik Ibu, dengan Ibu siapa? Amelia Putri. Baik Ibu, perkenalkan nama saya Hilma, perawat yang bertugas di pagi hari ini. Dan saya juga akan meminta waktunya sekitar 10 menit untuk mengecek tekanan darah Ibu dan suhu Ibu. Ibu, apa Ibu bisa ceritakan sedikit tentang keluhan Ibu? Saya awalnya demam sus, lalu setelah demam ada meriangnya sedikit, menggigil. Terus tiba-tiba batuk-batuk juga, pilek juga, susah napasnya karena hidungnya tersumbat. Baik Ibu, apakah Ibu merasakan yang lain seperti sesak dan nyeri? Enggak sus, paling cuma sesaknya karena hidungnya tersumbat aja, karena pileknya aja. Baik Ibu, saya periksa tekanan darah Ibu terlebih dahulu ya. Selanjutnya saya periksa suhu dulu ya. Baik Ibu, untuk tekanan darah Ibu normal ya di 110/70 dan suhu Ibu tinggi di 39. Ibu, terima kasih atas informasinya. Nanti saya akan sampaikan kepada dokter yang akan merawat Ibu. Masih sus. Baik Ibu, semoga lekas membaik ya. Saya pamit terlebih dahulu.